Ya, thokozani Camagwini, makhehla amahle, molweni kwiindawo zonke enikuzo. Ngumagqwirha ahlangene ngaye, kanti nayo phakathi kwawo unduku ziyamshaya, kanti usishaya iqala. Ntombi yayibulisa, yamqoma ikhuza, athi no ntombi, andikwesheli, ndiyakubulisa. Ngumkhulu Mahlebo, ngumkhulu Tshawe ozalwe ezantsi eNtabelanga ezigadini ezibovu, eMount Fletcher eMfanta. Ya, ngumnuko nomnukunezwa amadoda nabafazi bendawo, ngoba kade bethi iinduku zabo bazithi bhurhu kuye zitsho phantsi, baze babuzane into yokuba kwake kwanje phi na, kanti lo mntana usithele ngantoni. Ndisithele ke makhehle ngendisithele ngayo. Ya, ngamadoda nabafazi bakhala igazi ngenxa yomona. Injalo ke makhehla amahle, ngumnikwantonga ziinkonde neenkondekazi. Zajike ke makhehla amakhulu zathi, mntanam, abayothinta wena bawuhlala bezila. Sispecialist ke kwabazi imisebenzi yakhe, kwabayaziyo imisebenzi yakhe, bazi isandla sakhe. Uyaspecialize entweni zesintu makhehla amakhulu, ikakhulukazi ke kwezentombi emhlophe, nina madoda amakhulu. Ya, namhlanje ke madoda amakhulu ndize kuni njengoba ndanditshilo kuni ukuthi ndizawunqaba kuYouTube, ndithi mandiphinde ndinivelele. Bendike ndandenzela ividiyo, i-short video, ndisithi kuni ndiziyekile izinto ezinintsi, ndenza ezithile. Ndiza naloo nto ukuba ndizonicacisela into yokuba umkhulu Tshawe uyeke ezitheni, usebenza ezitheni. Makhehla amakhulu, abantu endibancedayo kakhulu ngoku ngabantu esikudala ndisebenza nabo endibancedayo, nabangekho entombini emhlophe, but ndisaqhubeka ndiyabanceda bona abantu abasetyenzwa kweli khaya, my loyal clients. Ngabona abantu i-priority yam izawuba kubo kakhulu. Yes, ndiyayazi uba bakhona abantu abandidingayo nyhani ngenene out there, you understand. Into edala uba ndiyeke into enintsi guys, it's because of umsebenzi wam wezentombi emhlophe uyandidimanda kakhulu, and ke andikwazi ukuzehlula ndibe mnintsi, ndibe ngapha nangapha. Andikwazi ukuzehlula ndibe mnintsi ndibe ngapha nangapha. Kumele ndifokase kakhulu kwezentombi emhlophe. Imisebenzi endiyenzayo strictly endishiyeke nayo, one, zezentombi emhlophe. Uba kwenziwani ke kwezentombi emhlophe, ayifuni wena. Number two, ama-bullet proofs. 3, ukuphakamisa amabhizinesi wabantu. 4, ama-protection, any kind of protection, ukubethelela imizi, ukuprotecta abantu emakhaya, amasapho, individuals, anything enihlanganisa nokwenza ne-protection. Number 5, kukuvula iintlahla nje zabantu in general. Ezinye nezinye andizingenanga, wamkelwa ngumfazi, wabuyela wafuna ubuyisa indoda, wathini, ungamfowuneli umkhulu Tshawe. Kunabantu endiza kunikeza iinamba zabo, endiqondayo uba bayazenza ezo zinto ngoku, ngoba kaloku ngabantu endisebenzisana nabo. Guys, andikho ndodwa ke namhlanje, ndivakashelwe ngomnye wezentombi emhlophe, kodwa ke uye wathi, mkhulu, ngoba ndikhona apha ekhaya, ndirhalela ke ndikubuze imibuzo mani, kunezinto endirhalela ukuzazi mkhulu, njengomkhulu wethu. Ndirhalela ukuzazi, kodwa ezi zinto ndirhalela xa ndikubuza, ndikubuze live, so that nabanye abantu abarhalela ukuyibuza le nto endifuna ukukubuza yona nam bayive xa uyiphendula uba uthini ngayo. Ngoba kaloku ndiyazi into yokuba ayindim ndodwa onayo le mibuzo ndinayo. Hleze mhlawumbi ukhona umntu ose-KZN, oseJoburg, ose-Cape Town, okwezinye iiprovinsi otshiswa ngulo mbuzo ndinawo. Mhlawumbi ke xa ndimbuzela, xa ndibuza wena mkhulu, ndabe ndibuzela naye atsho aphenduleke. Ya, mkhulu wam, kunjani khehle lamakhehla? Camagu kwezentombi emhlophe, camagu komkhulu Tshawe, phinde ndizifihle. Yebo makhehle. Camagu, camagu. Yes makhehle amakhulu. Siyaphila mkhulu, kunjani mkhulu wam? No, kuyaphileka ndoda enamandla. Akho nto zimbi ndoda enamandla. Hayi, masiqale ngokubulela. Yebo mkhulu. Ngothi sinikwe umkhulu. Kekhehle. Asifundise imvelaphi yethu. Ke mkhulu wam. Asifundise iimfihlo zethu esafihlelwa zona ngabantu abasikolonizayo nookhokho bethu. Siphinde sibulele uthi asincede umkhulu sonke abo asincedayo, abentombi ezimhlophe nabantu abangaphandle kwentombi ezimhlophe. Sibulela into asenzela zona, sibulela inyani. asinika zona, sibulela konke okasenzela kona, asivula amehlo. Besilahlekile singabani, nami ndingomnye wabelahlekile, silandela icawe, sikhula phantsi kwecawe, kodwa ke mesishiywa ngabazali singabanye, abanye senabo abazali, sibona uba xa silandela sibona iividiyo zikamkhulu, sibona uba ayi make silandele, sibone uba imvelaphi zethu, isintu sethu sisasibambile na. Imibuzo endinayo ke mininzi, endizawuthi ke mhlawumbi ndibuzele nabanye abantu kwimibuzo abanayo ezintliziyweni. Ndizawuqala kulo mbuzo wezentombi emhlophe. Bakhona abantu abakwifemeli, sibaninzi, siyakhula, silandela imvelaphi yethu, silandela amasiko wethu ekumele sawalandela. Sibulela kuqala ngoba izipirithi zethu zikwazile uba zibe nomonde ngathi. Iminyaka mininzi idlulile singanabudlelwane nazo, kodwa apho sithe safika sabona uba kumele silandele imvelaphi yethu, azange zisikhabele ngaphandle zithi hayi wena umdala, kudala wandilahla, kodwa zikwazi uba zisimamele, zikwazile ukuthi zisikhokhele, zikwazile ukuthi zibe nathi, zisifundise oko simele sikwazi nemvelaphi yethu, noko esikuzeleyo emhlabeni mele sikwenze. Mkhulu wami, ngicela ubuza la abantu uba kunabantu sebengenile kwezentombi emhlophe, kunabantu abasazikhangelayo. Kwaba sebengenile ziba khona izinto ezenziwayo, ziba khona izinto ezingenziwayo. Singabanye bethu sibatsha, singabanye bethu sibadala, kodwa siyazazi izinto kumele sizenze nento kumele singazenzi. Njengeplastikini usifake emsamo. And then kwaba bafuna ungena nabo balandele indlela yabo yesintu, balandele imimoya eyabo ukuthi baxhumane nayo, basebenzisane nayo, bafumane amandla abo, bafumane iziphiwo zabo ekudala zibalindile, besokoliswa zizinto ebomini kodwa bengazi uba ento zibasokolisayo kutheni zibasokolisa. Abanye bazathi bayathakathwa, abanye bazathi iintlantla zivaliwe, abanye bazathi bathwetyuliwe, kodwa ibe ingakho njalo. Kodwa umuntu nje ukuthi kumele amamele inhliziyo yakhe ukuthi ithi iyaphi, kumele umamele inhliziyo yakho uba zintoni into ozibonayo, oziphuphayo, ezenzekayo kuwe. Nale video nayo inoba iza kunceda ukuthi ubone ukuthi hey, ezinye into ezithethwayo apho zizinto ezenzekayo kum. Mandikhe ndiyilandelele nam, ndike ndiye kwi-specialist umkhulu Tshawe, ndiyoqonda uba mkhulu kwento ubuzithetha ndibambile pha napha napha, ndafumanisa uba ezinye zazo ubuninzi bazo zenzeka apha kum. So besicela ke mkhulu kusicacisele ke kwabangakangeni nasabangenile. And enye into endifuna uyithetha apha kumphakathi nakwilizwe lonke abamameleyo is that siyacela kuthi asabe abakuzintombi emhlophe abakwifemeli nakwabo basazolandela imvelaphi zabo, bazawuthi nabo balandele xa bebona iimfihlo zabo ukuthi ziyaphi. Into endiyicelayo ebantwini, singabi nazo i-fairy tale njengomkhulu edla ngosixelela, singabi nazo ukuthi umuntu uzawufumana impendulo ngokufika kwakhe kwamkhulu. Singabi na minqweno uba umntu uzawuthi mekumele enzelwe iimfihlo zakhe uba ebhilonga kwezo ntombi emhlophe, athi wokwenzelwa iimfihlo zakhe acinga uba neento zakhe zizawuhamba ngehlobo afuna ngalo yena. Kumele sizihloniphe izipiriti zethu, imithetho siyilandele, nemvelaphi nayo siyilandele, ngoba nathi omnye uyawufike na-50, omnye uyawufike na-40, omnye uyawufike na-30. Uzuyibale nawe ungumntu laa minyaka ubungaxhumani nezinto zakho kumele uxhumene nazo, kodwa zakulinda. So nawe ungumntu kwazi uba xa uthi wangena kwinto kumele ungene kuyo, ukwazi uba laa patience bebenayo abantu abadala nezipirithi zakho, ube nayo nawe laa patience. Then kuzokwazi uba ufundiswe okumele ukufunde, uzokwazi ukuthi ulandeliswe okumele ukulandele, ubambe imigama nemiqathamba. Uzazibonela ngokwakho ke into zakho uba zizawuhamba njani uma sowubambe izinto ezimele uzenze, intliziyo yakho ivuleke ibe mhlophe. Mandinikele kumkhulu kasiphendule kwezi sendizicelile, siphinde siqhubeke singene kwezinye. Camagu. Camagu Sihlwele. Ngiyabonga mkhulu. Ndincoma ndiyeki into endincomisa kakhulu khehla lamakhehla, yindlela oyibeka ngayo, ityakatya ngayo le ndlela, nobacacisela ngayo kwezentombi emhlophe uba siqhuba njani. Makhehla amakhulu, uthi umkhulu kum uba ndiva kakuhle, mandizame ukucacisa into yokuba abangakangeni entombini emhlophe mpawu zini efuneka uziqaphele into yokuba ikhona into ekulandela ngokwentombi emhlophe. Okokuqala ndifuna ukunicacisela le nto ke, akekho umntu kulo mhlaba esiphila kuwo ongabuyi emanzini. Wonke umntu ubuya emanzini. One, umahluko usekuthenini ingabe wena na utyunjiwe na, are you the chosen one to follow the spiritual path? Kunabantu, njengoba sibuya emanzini sonke singabantu, kumele nenzelwe nje i-rituals just to recognize, you understand? Noba uya-initiate wenzelwa yonke enye nenye enamanzi, iphelele apha into yakho. You don't have to follow the spiritual route ebeyond. U-initiate nje, after that umane ulandela ke ngoku xa kwenziwa, xa kudityanwa ekhaya kusenziwa amasiko amanzi, ube khona, ngoba kaloku ngumntana amanzi, uzenzile into zakhona. Kube khona the chosen ones, abo banikezwe ubuntsika bekhaya, abanikezwe umsebenzi wokuba nabo funeke bakwazi ukuphatha abantu, basebenze ngabantu. It's either uzaba ngumthandazi, uzaba yinyanga, uzaba sisangoma, uzaba kuthiwani, imami priestess okanye imami dan or imami priest, you understand? So abo ke, those are the chosen ones. Aba kumele after i-initiation yabo balandele imiqathango enzulu neyimfihlo yokuba bakwazi ukuthola imfihlo yabo nemveli yabo, bazokwazi ukuthola amandla abo wokusebenza abantu. Hayi into ezinezithwalo, a pure spiritual journey. Mkhulu, impawu ke zininzi mkhulu wami, njengoba nditshilo uba everyone ubuya emanzini. Wena the chosen one, uhleli nje emaphupheni akho uba nento ephupha amanzi, uhleli nje in physical xa uphakathi kwamanzi okanye kwindawo enamanzi ufila ngendlela engafani neyabanye abantu. Uyawoyika amanzi, uyawathanda amanzi, unento ethile uba ungumfazi, unento attract amadoda a-rich, unento attracta amadoda angekho serious ebomini. Ufika uba indoda ifuna irhalela nje ukuva ithanga idlule, ubuze, uthi uzibuze uba inoba mna ndithakathwe njani, kanti no, yilaa spiritual journey owa izinto zayo. Uthi xa uyindoda wena, xa uattracta, uattracta onondindwa, you understand? Into kudala zihamba zithengisa ngentsula ecaleni, You understand? U-attract abantu abangena future. Xa ndithi abangena future, intombazane engajonganga kwakhana nawe, ejonge ipokothi yakho nemoto oyidrayivayo nendawo ohlala kuyo, ayinaxesha lokuba izokwakhana nawe. You understand? Unelo lisho lo-attracta such people. Those are water deities, you understand? But ke ngoku xa sezenza loo mikhuba, zikuza ngendlela erongo yokukukhalala and ifuna ukubonisa ukuthi you will never be anything kulo mhlaba without us. Yes, uyaphila because of us, but i-progress ngeke uyifumane. Ufike nje wena ungumntu ophilela iintlungu, ufelwa ngabantwana, uyatyholwa kuthiwa wenza izinto ungazenzanga, you understand? Those are water deities. Yes, kukhona ukuthakatha okufakwayo nawo kube similar like that, but ubona le nto uba ayikokuthakathwa, uye egqirheni okanye uye exhweleni, which is inyange nesangoma, or emthandazini uthi uyohlamba loo masho, but same thing kept like iqhubeke yenzeke. Boyazi ukuthi ayinamnto okwenza nokuthakathwa, inonto okwenza nemvelaphi yakho neemfihlo zakho ongazaziyo. Water deities, water spirits, you understand? And ke unfortunately abantu abanintsi bayathetha, sibaninzi nakule channel, like apha kwiplatform uYouTube, sithetha ngothetha, but abanye uthi umva ngoku eyithethayo umbona uba uyaqamza, akayazi le nto ayithethayo, uyaclaima, umamela abayaziyo, adibanise, abuye azozenza ngathi wazi too much, you understand? But ke andikho kuloo nto. What I'm saying is, mkhulu, abantu be-water deities baziicategory ezininzi. Kukhona the chosen ones, kukhona the followers of water deities. Amakho. And everyone ngokommo, everyone emhlabeni bekumele ukuthi uyazenzelwa lamasiko ayimfihlo, ezazinto zakhe eziyimfihlo zamanzi, then afole under followers of water deities so that into zakhe zizokwazi ukuvuleka xa ke zenzela the simple rituals azabe zifundisiwe apha elungiselelwe khona into zakhe. Then the chosen ones, they become the team and the family, because kunezinto eziyimfihlo kumele befundiswe zona, bezifundile, so that nabo bazokwazi ukuhamba bayozimela, basebenze abantu, benze whatever abayityunjelwe into yokuba bayenze ngesiphiwo sabo samanzi. Uyayivela nditshoyo? Coming now back to aba sebephakathi entombini, guys, nakwaba bengekangeni, ungezi kwizinto zamanzi ngementality yokuba uze for i-financial breakthrough. Ungeva aba bahambe bethetha apha, hayi, mawenza inzuza, mawenza intontoni, uzaba rich, uzaba thintini. Don't be fooled, don't be fooled, please, ndiyanicela, don't be fooled by people abanibonisa xa bethetha, banibonisa i-green pastures just because bafuna nize nemali yenu, you understand? And ungayi, ungezi kwinto yentombi emhlophe, uzongena uzokwenzelwa amasiko entombi emhlophe, ube ujonge ama-fairy tales, overnight fairy tales. Yes, ama-overnight fairy tales ayenzeka, guys, they do happen, but ungezi wajongile because ngeke uwafumane. Let the process take its own course, you will never regret. Guys, sinemithetho. Abangaphakathi ke entombini emhlophe, they know. Kwabanye ke inzima, but ebantwini abaqiqileyo nabanengqondo ayikho nzima, because thina kokuqala we do not sacrifice people, we are not a cult, you understand? We are not a cult, we do not do izinto ezi-occultic, the dark, deep occultic acts. No, we don't do such things. Sibulala bantu apha, sibulala inkomo, ibhokhwe, igusha, hayi ke siyazibulala mntakatata, sizibulala futhi kuze kuhleke ohlekayo. Kwelo icala ndingabazi leyo into, siyazibulala. That's what we sacrifice for our spirits, do you understand? Hayi abantu kwezentombi emhlophe, guys, we've got certain way esidila ngayo nabezentombi emhlophe. First of all, you need to have deep self-discipline. Two, you must be ready ukumamela inyani. If uze ngomqolo wobumenemene apha ekhaya, awuzulunga. Sifana namamenemene neenyoka zabantu abangafuni ukulungiswa. Into yobukhokhonathi bakho uzayishiya le kokwenu. Xa uza bayayazi kabezentombi emhlophe, xa uza enqanqarho kwamkhulu sisenza whatever siyenzayo, ubuwena ububold bakho, impakamo yakho uyishiya kokwenu egeyithini okanye kwakho emnyango, uze kwamkhulu ungumntana wentombi emhlophe, wenze zentombi emhlophe. Wakugqiba xa uphuma phana, xa ufika egeyithini kwakho, ufike ube ngulaa mntu ozaziyo unguye, onempakamo, onento yonke. Guys, kwintombi emhlophe there's life, because that's where our origins are. Remember one thing, there are people abahleli bethetha, ndiye ndibamamela, andizuthi kutheni, because andithandi uba ngathi mna ndigxeka abanye abantu, andinalixesha laloo nto. I only talk about what I do and what I know best. But kunabantu abathi xa bethetha ufike uba bayathanda ukuphikisa iinto zabanye abantu. Into xa ungayazi uyiphikisa, mntakwethu, stick to what you know. Okokuqala, i-ancestors, which is izinyanya, they are not powerful. Ancestors zi-powerful, zine-boundary ethile. Remember one thing, ancestors ndim nawe. If uzaba powerful so ufile, ubuyekele ntoni ungabikho powerful while ubuphila? Ndandike ndenza umzekelo ndisithi kukho abantu ababhizi bavusana neziporho. Umuntu uthi ufuna imali, umvusa njani umuntu ongazange wayazi imali ephila? Ucinga uba uzawutyeba ngaloo mntu. Liphara kaloku elo, liphara lakwamoya. Then uzalivusa njani ucinga uba lizazophakamisa ibhizinesi yakho, abe yena ebehlupheka? Ispirit, imimoya yamanzi, that's where our creation started. Uyeke aba Adam no Eve nixelelwa ngabo bobumenemene bobuxoki. I-ancestors zethu, izinyanya zethu zibusa khona emanzini. Yingako abantu abaninzi ufike uba uyaphupha, uzawuphupha usemanzini, kukhona elikhehle elinxiba into ezimhlophe ongalaziyo uba likwenzani, kukhona lo gogo ohamba nawe unxiba into ezimhlophe. Sisinyanya sakho sikusa apho i-powerhouse yokuphila ikhona. Apho nabo, jonga abantu abadala bakudala, izinto zabo bazaziyimfihlo, babezifihla kakhulu. As a result, kunemizi whereby ogogo bakhona nomkhulu bakhona ababesenza into zenzeke, baziwa babethandaza, bafihla into yokuba mntanam ndandiphantsi kwe-water deities, ndandiphantsi kwentombi emhlophe, kuloo ndawo ndandiphantsi kwayo khona, iinto zam ndandizenza emfuleni, ndandizenza olwandle, ndandizenza emanzini. Kodwa ngoba amandla am ndandiwafihla, ndingafuni abantu bazi, ngoba ndandilandelwa ngabantu, nam ndandithethethethwa into yokuba ndikhonza uThixo. Ilumkeleni into yokulahlekiswa, guys, salahlekiswa kakhulu. So ke ilumkeleni into yokulahlekiswa. Ndicinga uba mkhulu wam ndiyiphendule imibuzo ubundibuza yona. Hayi, siyabulela mkhulu wam. Sithembe nabalaleli nabo bavile kakuhle. Sicela ke mkhulu ungena kwicala lokhuseleka. Icala lokhuseleka sithetha nge-bulletproofs. I-bulletproofs ezuba utsho uba zohlukene ngendima zazo. Nenye into esifuna sinaso siyazi uba umntu xa efuna i-bulletproof zintoni amele azenze xa seyifumene, zintoni amele angazenzi xa seyifumene, zintoni izinto amele ahlale kuzo xa seyifumene i-bulletproof. Nangona zohlukana kodwa ke sifumane nje i-breakdown uba umntu angazokwenza into abezazi uba kunento ayithandayo ngentliziyo yakhe owazixelela uba soze ayiyeke, kodwa ke ngoku ngoba ke ngoku efuna inkuseleko le ye-bulletproof kuzawumele ke ngoku ayazi uba xa imamele le video akwazi uba azi-adjuste before azofika engqangqarha uba hey, into ethile bendiyithanda, make ndizame ndiziphe ixesha uba ndizi-adjuste uba ndizame ukuba ndiphume kuyo, ngoba uba ndiya ngaphaya. Ndiyocela i-bulletproof uba ndifuna ukhuseleka. Abanye bafuna ukukhuseleka kwiintshaba zabo, abanye kunabantu bangawathandi nje general. It can be business, it can be umphakathi, it can be ifamily. Abanye emisebenzini, so bafuna nje ukuthi bakhuseleke, baqhubeke nempilo. Kodwa nayo ine rules and regulations zayo omele uzilandele, ngoba if awuzilandeli wanyoluka, wafuna wena ukwenza, ufuna ucinga uba uyathesta, iza kulimaza ugqiba kwakho ubuye uthi hayi, umkhulu usiqhathile, beyithetha isithi uyasikhusela, akasikhuseli. Ulibale uba wena wenze into ocinga ubana ayizubonwa ngaphaya, ngoba ucinga ubana uyenza emfihlakalweni, uba uthi uyathesta, nayo iza kuthesta. Njalo mkhulu wam, ndiyabonga khehla lamakhehla. Camakho mkhulu. Andazi ke noba ndiqhawulanga na ndoda. Ah no, angiqhawulanga mkhulu wam. Ndiyabonga ndoda enkulu kakhulu. Mkhulu. Mkhulu wam, iindaba ze-bulletproof, i-bulletproof ziyohlukana apha ekhaya ne, and that's one of the things endiyakha best. Mkhulu, ndine-bulletproof eyakhiwa ngemithi, ndine-bulletproof ezakhiwa ngespirit. Le yakhiwa ngemithi i-bulletproof ile ka-10 000 yemithi, then from 50, 150, 250, 380 zii-bulletproof zespirit ezo. As a result, eka-50 000 uqala ku-50, ibhanti layo alinamthi ngaphakathi, linamalaphana ayi-3, linelapha eliyi-blue, linamalapha ayi-2. Jonga, linelapha eliyi-blue, linelapha elimhlophe, line-cotton wool emhlophe ngaphakathi, nalo lenziwa libe mhlophe, alinamthi. You understand? Yes, mkhulu. Ndaziwa ndim ukuba kwenzekani kwela lapha. Khona nesinye isirhama ke endasinikeza loo bulletproof leyo sangapha e-KZN, sabuya sayisika, sahamba sibonise, sisenza iividiyo zokubhanxa, sibonisa abantu into yokuba yile bulletproof kaTshawe le, yile bulletproof ndithetha ngayo kaTshawe. Abantu abayaziyo ke bambeke endaweni yakhe nonina, you understand, because wayenza nonina loo nto leyo, kodwa ke andikho kuloo nto. But surprisingly enough, umngani wakhe endandimnika nayo, even today usamane ndibuza imibuzo uba eyi mkhulu, phofu ke ayingomngani wakhe ngoba bedibene apha ekhaya. Lo mfana yena ukudala ehamba apha ekhaya, lo endamnika i-bulletproof baphela babangabangani apha ekhaya. Lo wase-KZN ufike, lo waseJoburg kudala ehamba apha ekhaya, you understand, engumntu walapha ekhaya alright, already, you understand, qha bafike bavana ke ngento abavana ngayo. Now lo mfana ke owaseJoburg ngithona namhlanje usabuza, mkhulu, wandinika ntoni, ntoni ongazange undixelele yona le. Umzekelo, ebendifowunele last week esithi, yazi mkhulu, amabhanti akho andenzela umhlola. Engaqali phofu undifowunele, ebeke wandifowunela ezinyangeni esithi, mkhulu, la mabhanti ndimane ndiwaphupha njengoba ndiwafaka ebhegini, ngoba ndandiminstructile into yokuba angawafaki kakhulu emzimbeni, makawafake ebhegini la mabhanti ngoba ndazi umkhuba wawo. Uthi, mkhulu, yazi la mabhanti wakho njengoba ndiwafake ebhegini, xa ndilele, wesi xa ndizawuya kwii-event zam okanye kwizinto ezithile endiyazi uba kunabantu abanintsi, ngeke ndingawaphuphi ebusuku, ayaphuma ebhegini, ndiwabona angene ezinyaweni, enyuke, afike ahlale kum emzimbeni. Yintoni lo wandinika yona mkhulu? Ndithi no, libhanti le-protection, ndandikuxelela uba sispirit esendikunika sona, you understand. Last week uyandifowunela, uthi, ye mkhulu, kahle kahle yintoni wandinika yona? Mkhulu, apha ndiyaphuma ndikhangela imali, ndivele ulungisa ikhadi lam lakwa-FNB kuba kunee-transactions zebhizinesi ezizawungena. Xa ndiphuma kule ndawo ndihamba kuyo, kunabafana ababini abandilandelayo abathi bangandinceda ngento ebendiyifuna. Phithiphithi, omnye umfana xutha le bhegi yamabhanti ibinemali nezikhwama nefowuni. Lo mfana ubaleke nje, kangabaleke nekhilo mkhulu, ubaleke wabaleka, kwakhona into emjudayo endleleni estraight, wajudwa yinto phantsi, wafeyinta. Mna ndifike nje ndakhulula ibhegi yam kuye, ndathatha ibhegi yam, wabebhuqwa ngabahlali. Uthi ndibashiye abahlali besithi kuye, ufane wazifeyintisa, uzawuvuka ngenduku. Ndixelela ngemikhuba yamabhanti kamkhulu Tshawe, you understand, wespirit, we-bulletproof. La mabhanti xa ndikunika ndikufaka i-bulletproof, ayo ye-bulletproof kuphela. Anything eyi-protection ayakukhusela bhuti, awuhambi wedwa xa ufaka amabhanti kaTshawe. Khona into ohamba nayo angazukuxelela yona uTshawe. I only tell those whom I know ukuthi this one, yes, ngabantu endilala nabo ngengubeke. Mxelele, yabona ke ndoda, yes, ayoyakho, but le eli bhanti lihamba nento ethile, apho uhamba khona kukhona into ethile ehamba nawe, awuhambi wedwa, you understand. Ude utsho xa uthi, hayi mkhulu, heyi, ndiyawangqina amazwi wakho into yokuba andihambi ndodwa apha ndihamba khona. Khona into endihamba nayo, ndixakwe ngala mabhanti, into yokuba they just amabhanti asebhegini, kodwa lo mfana uve wakhiwa yinto ezantsi, wawubetheka, wafeyinta mkhulu endleleni nje straight, esathi ubaleka ugqiba unxutha ibhege. So ke ndizama ukuthi ke mkhulu wam, amabhanti kamkhulu ayazenza i-wonders kakhulu. But ke kune do's and don'ts, but i-do's and don'ts andizuzichaza kwi-public, ngoba kaloku kukhona la magenge azinkabi amane ethunywe ebantwini. So sizawuthi xa sizichaza wena ezomfihlo uba into ethile ungayenzi, o abone, oh, ibhanti elithile alenzelwa into ethile, you understand? Yes. Of which ke ukusuka kulo lika-50 to 50 380, andikhathali noba kuthi inkabi namacebo kangakanani, iqhela ubulala kangakanani, ngeke ikwenze fokolo ufakwe leyo bulletproof. Eka-10 000, hayi, uyadubuleka, because zikhona iinkabi ezingamachule ekudala zibulala abantu, eziyaziyo uba iibhulethi zifakwa emafutheni weentontoni, iibhulethi zifakwa emimensweni yeentontoni, you understand? Yes. Iimagazini zilaliswa emathangeni womfazi omensayo, uthi udubuleke kule ka-10, uxaba ungadubuleki. Andikhathali noba bangayenza loo kaka leyo, bahambe bawufaka iibhulethi zabo emayezeni, bawufaka iibhulethi zabo emimensweni yamadikazi okanye yabafazi, bakushiya bekubona uxelelwa ngutshawe, bakushiya bekubona kwezi ndizibalileyo ze-spirit bulletproofs, bakushiya bekubona. Kunalo mkhuba bawuthandayo, xa ungadubulekiyo bathi baza kuxabela, baza kuxhela, bakushiya bekubona, akungeni bhozo. Kodwa ubuza uhamba uqhayisa ubonisa abantu uba hayi, mna ndihlabeke, uzawuhlabe kunye, because ispirit asikho domu, uzawuhlabeka uphambane, because ispirit. Ndiyakuyala uba ungayenzi into yokuhamba uqhayisa ngale nto, mabakubone mhla bekunyela okanye mhla uyokwenza into ezawufuna laa protection, mabakubone that day uba heyi, ungomnye umntu. Hayi, uhamba wena uma komathaveni, uma komaphuli, hayi, mna ndidubuleki, ndanditshalenje zanondubula, uzawudubuleka kunye, ngoba ispirit asosidenge. Uyayiva le nditshoyo? Hayi, ngiyakuva. Laa nto endikuhambisa nayo ekugadileyo ayisosidenge, and kufana noba ucinga unguclever too much, ndiyakwazi ukuyithukula back ibuye ize ekhaya, uzigqibele wena unamabhanti, uzigqibele uxhakazela, you understand? Udutyulwe unye, uhlatywe unye after that, uyayiva? Amakho. Injalo, khehlela amakhehla, ii-bulletproof ke zihamba kanjalo. Then zikhona izinto ezithile ke, njengoba nditsho ndithi andizuzichaza uba zintoni ii-do's and don'ts, because kaloku sikhusela nee-image zabantu abaphatha zona ezi bulletproof, mkhulu wam, uyayibona le nto? Yes, mkhulu. Injalo, khehlela amakhehla. Hayi ke, sivile sonke abalaleleyo. Nam ke ndizawuconfess uba ke aba baphuma silwe ndingomnye wabo. Kutsho ukuthi ke nam ke ndifunda uziphatha kakuhle. And uyikaka yomntu, uyikaka yomntu. Kumele ndifunda uziphatha kakuhle, ndizithobe. Oh. Okanye nam ndizawushiywa i-bulletproof. Uyikaka yomntu, apha sidubulise entabeni ngamabhulu. Alright. Asidlule kuloo nto leyo. Mkhulu wam. Siyabulela ngenkcazelo kumkhulu asinike yona ama-bulletproof. Sawucela ke umkhulu uzichazile izinto. Mkhulu wam, ithunzi. Shift direction kancinci, ithunzi. Yeah. Umkhulu usichazele ke izinto azenzayo. Wasichazele izinto aziyekileyo. Siyathemba ke nabalaleli abamameleyo uba imibuzo abanayo abafuna uyibuza, abakhange bayive kakuhle, okanye mhlawumbi loo mibuzo leyo khange siyibeke ngehlobo abafuna uba siyibeke ngalo. Zikhona ke i-comment section. Andingomntu we-social media ke mna, but ndiyayazi uba kuthiwa zii-comment section. So zikhona ke i-comment section ke, umntu awushiya i-comment. Iinamba zikamkhulu nazo ke abalandeli be-Dr Tshawe TV bayazazi. Apho bazamfowunela khona ke umkhulu, abachazisele ke ngezinye izinto abafunayo ke uzenza. Kodwa ke ndiyicelayo kumphakathi nabantu abafuna uza kumkhulu kwizinto abane-interest kuzo, ukuba njengoba umkhulu etshilo, uba ulandela imithetho yento oyifunayo, then izinto zakho zizawuhamba kakuhle. Nabantu ke bakhona abantu abathandayo uveza ezinto ongamelanga zivezwe, kumele zaziwe nguwe as umntu wazo. Siyacela ke nabo abo bantu abo ukuthi xa besiza eNqanqarhu bayazi ukuthi into ezithile, noba sebethanda ubonisa abantu izinto, kodwa zikhona iimfihlo zakho kumele zigcinwe nguwe. Ngoba uzawuchazela abantu izinto kanti ungayazi uba uchazela abantu. Eyi, injalo mkhulu. So and then uzawuthi ke ngoku hayi umkhulu uTshawe akandincedanga eli hlobo ethe ufuna undinceda ngalo, ube wena ulibele yokuba wenze into ekumele ukuthi ungayenzi, okanye uye apho kumele ukuthi ungayi khona. As uba naye etshilo uba akazuzichaza deep izinto ukuthi zintoni umele uzenze, uza kuchazela wena xa usosithi uyayifuna uze apha eNqanqarhu, akuchazele uba xa ekugqibile ukwenzela into oyifunayo nazi izinto omele ungazenzi. Ngoba uba ezi zinto uzenzile wena ubukleva bakho ziza kulahlekela. Ekulahlekeni kwazo sizawufika ke thina bayaziyo siyimamelayo imithetho, sichaza uba sayithetha ke into uba landela imithetho, njengoba norhulumente nikwazi ulandela imithetho yakhe xa inika yona. Neecawe niyazikhupha i-10% zemishumi ningakhange nibuze uba kutheni sikhupha ezi mali. So nalapha kwinto zesintu imithetho ikhona, kodwa ke abanye abantu kuba bengazi deep into zesintu zihamba njani, bengazi uba zintoni ezenziwayo esintwini, bazi into ze-Western culture esikhule ngazo ebuninzini bethu. Izinto ezi ziyimoshileyo iAfrika zisayimosha namhlanje, njengoba sibona nangoku uba kuliwa ngayo le Afrika yethu, ngoba bebesithi asiyonto. Abanye xa besiya ngaphesheya bafuna uyofuna imisebenzi ababafuni, kodwa bona abo babuya kwezi Western culture bafuna uba lapha kule Afrika. So zibuze ke nawe mntana seAfrika kuthi ilizwe lethu iAfrika yethu le beyithanda kangaka, kutheni beyithanda kangaka bangafuni uyishiya, behleli nje balwa ngayo, kodwa thina bangafuni ukuthi siye emazweni wabo. Into endiyicelayo kwebantwini uba nathi singabanye sivuke ebudaleni, salandela isintu sethu, sayibona ke imimangaliso eyenzekileyo ngoba silandela isintu sethu, sithobele nabadala, sithobela nabanikazi bamanzi, oomama nootata bethu nezinyanya. Umkhulu ke uyichazileyo ke uba zihamba njani izinto. So ndicela ke ukuthi sivukeni njengesintu esimnyama, silandeleni imvelaphi zethu, silandeleni iimfihlo zethu esazishiyelwa ngookhokho bethu, singabanye asizazi. Kodwa ke usaphila usaphefumla, izipirithi zakho zisakunika iintsuku uba ukwazi uthi uvuke ngenye imini, uzinike, uzibethe isifuba ukuthi hayi ndiyayilandela imvelaphi yam, ndiyoyikhangela apha ikhoyo. Kunjalo mkhulu wam, kunjalo ngqo. Mandibulele mkhulu wam ngamava osiphe wona nangenkcazelo osiphe yona mkhulu wam. Siyabulela kakhulu. Sibulela ukuthi siphiwe wena eAfrika nabantu awusebenzisana nabo. Siyabulela nabo mkhulu wam. Ingaba iAfrika ingavuka iphakame, ngoba uba singadibana eziAfrika singabantu abamnyama, sisebenzisane, sibumbane. Hayi Western culture bayaxoka, ndingaziveza namabuso bam ndithi niyaxoka, akho nto ningayenza yona, akho nto bangayenza nix, ngoba nabo before basicolonize ngezo centuries zidlule, nangona singazazi ke iintsukacha zakhona, bazifundile into zethu. Kunjalo mkhulu, and basicolonize ngamandla ethu. Bayasebenzisa. You understand? Umzekelo wona mkhulu kungoku abantu would jump ugovernment xa ivela nomthetho without questioning why ugovernment ezawuthetha into enje. They just follow. Ekugqibeleni bakhale. If uza nento ezawuvusa abantu, they question it because iza nawe ungumntu omnyama ufana nabo. Kodwa ibiza kuthiwa iza norhulumente, I'm telling you, abayiquestioni, they just follow. That's the problem about uDaki. But ke abo bavukileyo nabafuna ukuvuka bazawuvuka and kuzawuyiwa phambili. Makhehla amahle, ndicela ukunikeza iinamba zabantu endisebenzisana nabo. eCape Town bathathu, uGogo Mathiani, inamba yakhe ayikho kule fowuni, ndizayijonga kwenye ifowuni. Ndizabe ndimnika ezaba babini zikufitshane. Bane eCape Town, in fact, yeah, abantu endisebenzana nabo. Guys, ndicela nicontacte umkhululisa, umkhulu Mfene lona, ngobaphilise igama lakhe lokugula. Sisangoma uthwasile. Ngu-072 037 7708, 072 03 777 08. Ngumkhulu baphilise ke lowo, ofumaneka eSamore Flay. Ithini, ndinijongele omnye. Lona ngumkhulu Faku. Umkhulu Faku ufumaneka eKhayelitsha, ngu-083 360 5089, 083 360 5089. Ngumkhulu Faku lowo ofumaneka eKhayelitsha. Thindi ndikhangelele enye. Umama uphumeza nonceba. Lona kumama uphumeza nonceba, uspecialize ngenduku yepipi. Ubuneswekile, ipipi ayivuki, uwiki, hawu we, uza kukhenika, uza kuphanela bhitha. Use-Mitchells Plain yena. Hey, uza kukhenika epipini. Hayi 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 hayi, she's the best. Uyayivusa ipipi, akadlali. Unonceba, nguphumeza, ngugogo unonceba. Inamba yakhe ngu-083 364 9899, 083 364 9899. Ngugogo nonceba lowo. Ithini, ndinikhangele ugogo bajabulise. Yes, ndiyabonga mkhulu wam. Ndiyamxolela guys, kunomoya. Maninijongeleni inamba kagogo bajabulise. Ugogo bajabulise ungapha eSaldana. Yes, inamba kagogo bajabulise ngu-068 574 2015, 068 574 2015. Iyathanda kungena ku-voicemail le namba, ndiyazi uba kwenzekani kuye, kodwa ke kugogo bajabulise lowo. Ngabona abantu ke izinto endingasazenziyo mna, abazenzayo bona, we understand. Kodwa kuya kundifowunela xa kukhona ezinye izinto oqonda uba too personal, ndikudirect straight emntwini endiyaziyo uba ethile uzayifumana kuye. Kodwa ke ningakhathazeki xa ningandifumaniyo guys, ndibhizi kakhulu, andifumaneki lula efowunini. Ndibhizi kakhulu efowunini, anditholakali lula. Kodwa ke kusalayo andizungakuphenduli, noba ndikuphendule emveni kwe-2 weeks, ndizawubuyela kuwe. Ithi ndinikeze owokugqibela oseKraaifontein. Ugogo Mathiyane naye usebenzele eKraaifontein, but inamba yakhe ayikho kulena ifowuni. Lona ngumkhulu Zukile, ithi ndiyijonge uba isekeke ikhona. Ngumkhulu Zukile lona oseKraaifontein, inamba yakhe ngu-073 291 9542, 073 291. Nanku le radio yefowuni, Thixo Yehova. Guys, ndicela ke xa nibafowunela nibaxelele into yokuba nithunywe ngumkhulu Tshawe kubo, ukwenzela bazokwazi ukunenza ipriority, ngoba kaloku siyasebenza mos. Ekusebenzeni kwethu iifowuni siye singazihoyi ngelinye ixesha umntu ngenxa yobubhizi, hayi ngoba singanihoyi, but abanye abantu abasebenzi ngendlela efanayo. Omnye umntu uthi netha abone uba ungumntu angamaziyo, lwaqonda uba hayi wethu, makeme ndifocuse kwabe ndibaziyo, you understand? So xa uthetha naye, mkhulu okanye gogo, inamba yakho ndiyifumene kumkhulu Diza Mahlebo okanye kumkhulu Tshawe, yes, uthi ungandinceda, then uyibeke ke ngoku ingxaki yakho. Ndiyabulela ke guys kakhulu kakhulu. Magenga mahle, Lerato, ndicela ukufowunela back uvile, ndisebhizi kancinci nje, ndizawubuyela kuwe uvile. Alright, ndiyabulela. Ndiyaxolisa mabethunana, bendingazungamphenduli naye, uxakekile. Ithi ke into zobawo ne, ndicela madoda masibahlonipheni abafazi bethu, masiwahlonipheni amankazana ethu. Bafazi, hloniphani imizimba yenu, sanuhamba nilala namadoda ngoba nifuna i-financial benefits. Hlonipheni imizimba yenu, lala nendoda oyithandayo, hayi ngendoda ngoba izakwazi ukusapota, hayi ngoba indoda izakwazi ukwenzela izinto, ngoba uphela uyithoyilethi yamazenke, indawo yokunyela. Uphela umuntu ekuhlukumeze, engakuhloniphi, ekutreata anyhow just because uyayazi ukuthi uxhomekeke kuye. Phumani. kwikona yokuthanda ukuxhomekeka. Wahlonipheni amadoda enu, niwathanda amadoda enu. Yekani lo mkhuba wokubulala abantwana ngoba nifuna ukuvisa ooyise babo kabuhlungu. Yekani lo mkhuba wokubulala abantwana ngoba nifuna ukuwina amadoda athile. Ngoba indoda isithi kuwe andinoba nawe mna unomntana enye indoda, nawe uxolela ubulala umntanakho. Usisirhame esinjani? Sinqe sehashe elinukayo. Vusa ingqondo, hlakanipha, yiwa uvuke uzivuthulule, uzixelele into yokuba bendingazungawi. Impumelelo ihamba nokuwa. Akekho, uyabona umuntu ophumelele wema wanomqolo, akekho umuntu ophumelele wama nomqolo engakhange wawa. Aba bavele baphumelela njena, mhla kufika ukuwa bawa babheke engcwabeni. Ngoba umuntu uba depressed, ahlanye, abe lihlanye, angakwazi uphinda avuke, because kaloku yena ukhule ngejam ne-peanut butter. Impumelelo ihamba nokuwa. Yiwa uvuke uzivuthulule, ukubambelela esinqeni, ujonge uba Thixo isipidi bendize ngaso, ndibetheke ndanya, kodwa ngoku ndivukile. Jonga indlela ephambi kwakho, uhambe ungayijonge ngemva. Jonga liphambi kwakho into yokuba ngoku amacebo nobuchule uzawube uhamba kanjani. Umkhulu Mahlebe uyanithanda guys nonke. Ndiyanithanda nani haters. Thanda kakhulu. Nani ke magqwirha atabalazayo, funa nihlale nisazi ukuthi anizuze ndenza fokol. And anizubenza fokol abezintombi emhlophe. Don't care noba uthakatha phi, noba uhamba eMozambique, noba uhamba uyephi, xa ufuna uthakatha kwezentombi emhlophe, khohlwa, awuzumenza fokol. Leyo into funeka uyibethelele kwesi sikali sakho sincinci sinengqondo etsolo. Awuzumenza nex wentombi emhlophe. Lumke futhi nawe wena mntu othanda ukuthakatha, uthakatha umuntu ongakwenzanga nto. What goes around comes around, and xa ibuya, ibuya kahlanu. Ibuya iphindaphindene. Bantu, phumani kwi-naiveness. Ifamily i-dangerous. Ungazixeleli into yokuba umntakwenu ngeke akubulale, umuntu ozalwa naye igazi lakho ngeke likubulale. Sibulawa ngabe sizalwa nabo, sibulawa ngabe sibazalayo. Be very careful. Bubomi obu, siphile enyanini. Ndisezawunenzela ividiyo guys yama-tips wezinto ezizawunikhulisa uba sebenzisa ntoni ukuze kuthini, intlahla ivule kanje, yenza kanje xa kunje. Ndizawunenzela loo video leyo yama-tips. Ndiyabulela kakhulu guys. Uyanithanda umkhulu Mahlebo, siyanithanda specialist. Ndiyabazi ke abantu abanamqolo ngamawexuwexu, kodwa ke zifundiseni ukuba nomqolo. Try your level best to learn to conquer a way of self-discipline. Nasekhaya ndiyakukhuthaza xa ungumXhosa umnqondo ubiza, lilwimi lakho elo ngumXhosa. Sufuna uva umnqondo xa ubiza ngesilungu mani uthi fuck. Then xa sithetha isiXhosa ucinga uba sikrwada, sikho krwada, sithetha isiXhosa sethu, and I'm not ashamed of ukuthetha isiXhosa sam. Ungasundizonde ufokofe futhi kwi-channel yam. Mna I'm proud of who I am. NdingumXhosa. Laa nto ithi xho, ndingutshawe, umdange, utshiwo, uphalo. Uyeva? Thukutsha umthondo ndingazukhomba emntwini, uyandiva? Ndim lowo. Ndizalwa yintombi entle. Uyeva? Ithole lomthokazi, udosini, umqorhana, uncebendula. Uyayiva ke? Ndim lowo. Ndiphuma phaa emabhaceni, kogusha, kolimakwe, kosigwegwe somthondo, onzila mkhonto. Ndiyazalwa phaa koNgcitshane. Uyayiva laa nto? Ndizalwa phaa koJali. Uyayiva loo nto? So ke zingce ngento yakho, zingce ngesintu sakho, zingce ngobuwena bakho. Senidina nilahleko olu hlobo njena, nidina nityiwa ziinyangi nezangoma ngolu hlobo, kungenxa yokuba nigcwele ama-fairy tale. Xa uphakama unengxaki, uphakama sowudesperate, uphakama udesperate for imali, uphakama for sowudesperate for i-situation ephambi kwakho ngoku uba mayisuke ngoku. Ngeke uyifumane loo nto leyo, not unless uzawuhamba uyobulala umntu, uxhelele eso silwane okanye leso spirit ozabe wenza i-agreement naso umntu, then siza kwenzela izinto ze-fairy tales. But uba ufuna ukustika to pure spirit, amandla wemveli yakho, uzazifumana zonke ii-answers, kodwa let the process take its own course. But one thing I promise you, your ancestors and your spirits will never fail you. Your ancestors alone, they will fail you dismally. Because ancestors alone, they don't have power. They've got certain power and a boundary. You need to know your secrets. You need to know secrets about yourself. Then uzoyazi into yokuba i-ancestry nespirit ziconnecta njani. How do you obtain amandla? Yabonga amagqirha ahlangene ngaye kanti naye phakathi kwawo.